Stream ass gestart, ne? Jo. Hallo Mama, ech sinn um Internet. Mom, get the camera. Gerufen, gerufen, gerufen. Ja, laber nicht, komm. Wait, am Ligakampf kritt ee keng Suen? Nope. Ah. Voilà, et ass Best of 5 uewen. Best of 2 ënnen, wann ech dat elo richteg bekäppt hunn. Nei sinn d'Zonen. To een Twinner, do muss ech just nach d'Iwwersetzung maachen. So. So, hien adde mer nach. Gilles, wat sees du dann zum Umbrella? Zum Splatbrella. Ja, Fand ich Splatbrella. cool. New Game, New New Meta. Buff. The Bracket, uh. Den Hyrule Clan, lul. De kenns de nach, ne? Yes. Ass de Seed random ausgewielt ginn? Jo, ech denke schonn. Okay, dann hat en säi Lack. Sou, ech hunn hie mol geadd. Gilles, dir sidd och all beste Freunde, okay. Ah, et ass bësse méi chaotesch elo den Ufank fir do eranzekommen. Kann de Gilles eisen Host sinn, oder? Äh, wisou? Well hien de beschten Internet huet. Äh, kenns du Hoste, Gilles? Fragezeichen. Äh, ja. Code 4 mol 7. Ja. Muss ich den adden oder so? Du, ech sel join iwwer mech dann. Ups, Première Map, wat war dat scho méi? Chantier Narval. English, please, Chantier where is Narval. l'English? De Chantier, oui. Sop. Okay. Ja, wat muss ech man? Du joins lo iwwer de Gilles oder iwwer mech de Raum. Okay. Äh, Map Chantier Sturgeon Shipyard, kenns du dat Gilles? Ups. Ah, d'Störerwerft. Ah, okay. Ah, wéi eng Kampf Ah, keng. Ähm, Sekonn. Wéi ass de ah, ass schon de Code gesot 3 ginn? mol 7, ja. Sorry, ech si grad e bësse brain AFK. Feil. Wann do ee mat Stufe 7 erakënnt. Lol, wéi lächerlech. Mhm. Mee ech hu jo gesot, wann een anere kënnt, dann soll dee mech nëmmen ersetzen. Mee et kënnt jo keen. Cool net. Du musst leider leiden. Leider leiden? Ja. Waart just nach, ech kucken d'Mode nach duerch. Jo 41 Spill nach méi wann ech lift. Ah, Kierzen, dat sinn d'Moden. Hm? DDZ, dat ass dann äh, Splat Zone, SZ. Jo. Okay. Kënnen 10 Leit am Raum sinn oder wéi? Ja, kënnen nach zwee Watcher derbäi sinn. Ah, okay. Geduecht, hä? Okay Gilles, déi éischt ass DDR, DDZ pardon, ne? Deutsche Demokratische Republik. DDZ, SZ mee Splat Zone, da sinn op English. Splat Zone. Jupp. An dann déi do Map oder wéi? Défense de Zone, ja dat ass Splat Zone. Air Expedition risquée, wat ass dat scho? Ma dat ass den Goldfësch. Goldfisch, les Français. An Tower Control, wéi heescht dat op Franséisch? La défense de pocket. Ja, sie müsste komplett sinn. Okay, du hues de richtege Modi. Ups. Jop. An déi richteg Map kann starte, Gilles. Mir sinn all komplett, si sinn all do. An d'Säite sinn egal, oder? Ja, ja. Leeft. Bravo Alpha. So. GG. Yes. Bereit. Schön zwar den äh, Kleckser dann von mir schon in Umbrella. Ass dat, dat ass eng Zone, ne? Ja. Voilà. Good luck, have fun. Yes. Ja. Mal gucken, wie lange wir auszahlen. Ech hunn déi Map nach nie gespillt. Äh, first time playing Fun Splatoon fact. 2. Ah, Mann. Zehnmal geht, gehen wir schon dout. Holy shit. Immer geil. Ja. Oh, den Ema so krass. Das ist Sniper. An nëmmen de Sniper eise Problem wier. Ah wow. Perfect play. Oh fuck. GG. RIP. Nice. Äh. Eieiei. Haten se 3 Aimer waren oder zwee? Zwee sécher Nee, mol. zwee Aimer, een Kleckser an en Sniper. S plus, yo. An zwee unranked. Hun ni Ranked gespillt. Ja, first time playing Splatoon. Ne? Nice. Nächst Docs Header, dat ass Port Macarel an Rainmaker. RM ass jo. Rainmaker ass RM, ja. Ja. Dat anert ass TC. Tower Control. Ass dat richteg sou? Halbuthafen. Ja. Port Macarel, ja, genau. Port Macarel ass et bei dir, ja. Ja. Dat muss englesch sinn, ne? Ja. Ja, okay. Ass dat richteg sou? Äh, Rainmaker, jep. Lol. Hm. De Vegi ass am Stream. Do ass eng Ramp do virop. Ah, guck mal, wat mer hei zoffe kënnen. Gutt, dat mer dann elo Gutt, dass ech déi Map nach net gespillt hunn. Gutt, dat mer se analyséieren elo. Yay. Mengs mer kréien iwwerhaapt e net fir do kee Kill, ne? Äh, dach, ech hat een. Du glécklechen Elo ass nach op een. Youtube. Äh, sensationell. Ah, dat ass jo hei komplett ëmgebaut. Ja, ja. Wou kënne si kommen? Vun hei vir. Yay, ech hunn e Kill. Ja. What the fuck? Hä? Vun hannen. Ech hunn déi Bomm guer net gesinn. Ech ka mol net driwwer kräischen, Erik, ech fannen dech schon. Déi iwwerhaapt hei mat Erwaardung elo ragaangen, oder wéi? Ah, okay. Nee, nee, mee keng Ahnung, mir hätte scho besser kéinte virbereet sinn, ne? Ech hunn nach ni Ranked gespillt an. Ja, ja, mee Ech sinn keng Ahnung, du kann- 13. Splatoon zu 4 geet Äh, einfach net. 14. Dat ass net machbar. Wéi laang brauch dat heiten? Äh, elo nach ee Match, dann ass den éischte Match duerch an herno Best of 2. Dat heescht, mer si warscheinlech fir hallwer 5 duerch, gell? Äh, pass op, Jules, déi nächst. Äh, hallwer 5, sou laang nach? Äh, ass net sou laang. Wann déi aner elo verluer hunn. Pass op, déi nächst ass Institut Calamar, dat ass dann Inkbot Art Academy an du hues den Tower Control Mode. Ah, Tower Control, do war ech eigentlech mam Papi zefridden, mä hm, si sinn méi schnell, vill méi schnell. Verlierer von 5. Ah Gott, da muss man e bësse waarden, well dat ass eréischt déi nächst Ronn Dingens ugeet. Ja. Okay. Ja, ma da kënne mer jo Ligakampf spillen. Hihi. Also ganz éierlech, och wa mer komplett gereckt ginn, also ech hunn jo nach guer kee Rank gespillt. Spaß. Nee, nee, et ass, ech fand okay. Also mir gi jo lo komplett ge oh, ech hunn den éischte Kill gemaach. Mir gi jo lo komplett geféckt, awer op dee Li Niveau ze kommen ass awer äh, also keng Ahnung. Et mécht awer iergendwéi Bock et awer richteg ze spillen. Net bei TL. Scheiß Pluviator. Nee, do hëlleft och keen Daniel, gell? Dat ass och den, dee géif hei och zerstéiert gi Ah, géint mee déi hie do. spillt jo komplett alleng. Hie spillt och net genuch, Hie ne? wär alleng do ragerannt a wär och gestuerwen. Ech ginn op deen. Schéin Bro. Erledigt, cool. Wat ass es Base Base net gefielt? Hallo? First time playing Splatoon, sorry. Gutt. Spill kee Splatoon, Mann. Ja, hei ass just ee Oh Mann. agerenkt. Also sinn alleguerte schon ange äh, agerenkt. Ei, ei, ei. Hallo? Ja, fertig. Best of 2, äh, 5, ne? 3-0. Hype. Yep. Ah, dat kann ich lo Mee sinn an dann den Eck nëmme, kräischen goen. sinn da nëmme sou S-Ekippen derbäi oder sinn och Wahrscheinlech. Muss mer lo kucken, ne? Ah putain, Mann. Spille, also keng Ahnung, dat ass villäicht e bësse BM, awer spille währenddeems mol eng Ronn Earth bei LOL. Nee Mann, komm lo Ligakampf spillen. Yes. Well ech si schon dran, also ech sinn an Champ Select. Voilà, mir maache lo Ey, mee Training. Ligakampf, nee, dat geet dach réischt wann een Ah bei. jo, dir sidd jo mol nach net agerenkt. Ah putain, Mann. Jo, wéi spillen ech fir mech alleng? Den Oliver ka jo mol Ech, ech, ech wär Duo Dispo, ne? Ah, ja, lo sinn ech an enger Rangkampf dran. Ah, sinn ech kuerz fort, da kommt ech herno. Streams du nach ëmmer oder hues du lo gemute? Nee, nee, ass op, ass op. Okay, ma da weis de mol wéi mir trainéieren nom éischte Match, da geet mol hei. Voilà, d'Bracket ass scho geupdate ginn. Ech mengen dat konns de schon nom éischten Déngens direkt 3-0 do raschreiwen. Ja, ech hat scho virgetippt nom éischte Match, dat muss ech zouginn. Sou, dat ass d'Bracket, Dir gesitt, dass et dauert e bëssen. Wéini gëtt da lo den nächste Match gespillt? Déi Naja, aner bis mer fäerdeg do sinn. Ja, duerch déi just e bësse Paus. Déi maache lo nach den Heimmatch, da spillen déi nächst. Du gesäis jo d'Bracket, d'Verléier vu 5, vum Match 5, dat ass Quilling God géint entweder Academy Magma oder Digital Dentaiki. Ka bëssen daueren, ech géif soen eng hallef Stënnchen. Du kanns jo lo nach aner Saachen déi Zäit maachen. Zum Beispill LOL spillen. Wéi ah, ass et lo nach eng hallef Stonn? Das dauert lo e bëssen, du gesäis jo d'Brackets bis déi Matcher gemaach sinn. Ah ja okay, dann. Bis dohin ass vläit de Joé och wakereg, da kéint nach de Gilles zappe wann hee misst iesse goen oder sou. Wéi gesäit dat bei där aus? Äh, eng esou géint 5 Auer um mat kachen ëmmer. Ähm, déi Zäit misste mer awer, also no 5 gi ech net soen, dat mer nach hei am Turnéier dran hänken. Ech gi just elo nach d'Maps erëm siche fir déi nächst Ronn. Dat wär d'Losers Tour 1 Loser. Jo, wéi maan ech lo dass wann lo zum Beispill während dem Game awer esou mega schnell fäerdeg wier an iergendee wéilt mech uschreiwen oder sou? Wéi maa mer dat lo Leit? Hä? Well ech gi lo bei anere, also ech spille mat aneren. Jo, firwat mëss de da sou eppes? Wéi, wéi, mir hunn nach eng hallef Stonn. Dat geet an 20 Minutten. So enke kuerz fort, da sinn ech weider dran, Erik zu. Mm. Ginn ech mat den Rich e bësse Rocket League spillen oder wéi? Ja, firwat net? Ey, kann een halt wierklech maachen. Easy. Ja, Triple Top, nice. Erëm do. WB. Thanks. Spills du nach oder? Jo, also d'Partie ass nach am Gaang, zwou Minutten. Wéi gesot, dat geet haut drëm eng Kéier fir emol bäizegoen, dat mer mierken, mer kënnen näischt an eisem Spill. Dofir hätt mer net missen Turnéier spillen. Ja, mee da mierkt den Oliver mol wat fir en Niveau do ass, ne? Well een dat do nach ni gesinn huet. De Gilles kennt et jo och scho e bëssen. Mä bon, musse kucken, wéi mer et maachen, ne? Mir rutsche jo souwisou erëm an d'éischt Ekipp eran, Eric, wéi et ausgesäit. Äh, ja. Maache mer alt och Foudelulz mat. Wann et iwwerhaapt eng Ekipp gëtt, hihi. Bah, ech weess net, fir de Sonnden, den Daniel wëll gär spillen, mä musse mer kucken, wéi mer eis do opdeelen. Ech weess net, ob mir do 8, 9 Leit gläichzäiteg hunn fir fir Mario Kart an hei, ne? Ass béides zäitgläich, oder? Ja, 9. Ah, fuck. Ja. Ja, okay. D'Zäit vun RLCS ass och nach net iergendwéi bekannt, keng Ahnung. Äh, dach, um zwou. Ech krut eng E-Mail haut. Okay. Misst um zwou Auer mëttes erëm sinn. Ech hat schonn e Weekend eng Kéier, mee ech, wat ech hei ugewise krut, war zwou, mengen ech. Also et ass 5 AM PDT, dat misst. PDT ass New York, ne? Ja, dat missten. 7, 6, dach 7 Stonnen Zäitënnerscheed. Mhm. Ah, wann dat um 2 Uhr geet, wäerte mer, keine Ahnung, géint 4 fäerdeg sinn. Ech gleef kaum, dass mer iergend e Match gewannen, ganz éierlech. Ech hat alt wëlles den Owend nach vläit e Mario Kart Match Rocket League nach bis bëssen ze suchten. Spills de mat Rocket League oder wéi? Ja, ech hale mech als Ersatzbänk waarm, ne? Ja, ja. Well et ass zwou Auer, ech fäerten herno de Joé verschléift dat ganzt Event erëm. Ah putain, man. Bon, ech si fäerdeg. Ech joinen der dann. Ah, ech muss e Spill erstellen, da waart. Raum ass op. Yes, kommen. Kritt een am Ligakampf keng Suen? Behaapte net. Ah. Oder muss e wierklech agerenkt sinn, ier ee Sue kritt? Ech mengen, dat ass sécher sou. Ja. Ech mengen mir grënnen Flop Europe League oder sou a gewannen déi ëmmer. Bah missten och Divisions gemaach ginn ne? Et ass eben de Problem, d'Community huet kee Plang handelen. Hm? Mä d'Community weess net wéi se sollen alles handelen, probéieren eppes aus. Mee dat hei ass bei wäitem besser wéi dat Shooter-Déngens wat se do wollte Ja, maachen. nee, dat op Kills goen ass jo langweileg. Boah, dee Match Akademie Magma géint Digital ass och riwwer. Do spillt Squidding, Squidding God géint Akademie Magma an géint ee vun deene wäerte mer da spillen. Ech tippe mol op Akademie Magma, dat déi géint Squidding God ginn. Du mierks och an deem Bracket, dass 3, 0, 3, 0, dat ass zimlech kloer. Also ech ka mer gutt virstellen, dat do Hardsport ass oder Digital, den Taiki och Casuals sinn. Ne? Mm. Oh, war net schlecht. Ee gudde Match. Mee das, das ass halt de Problem. Ähm, herno sinn erëm déi schlecht Ekippen, déi lafe wéi genau wéi Amerika, lafen alle fort erëm. Filter, wëll d'Spill dat esou, d'Resultat dat eben esou bezwecken. Du bass lo iergendwéi an méi lues gi, keng Ahnung. Lo besser? Ja, ja. Ja, ech hat de Mikro kuerz riwwer gewiesselt. Et ass genau wéi Amerika, mir sinn do déi zweetlescht Divisioun. Wisou? Well wéivill Ekippe guer net méi matspillen. Och sou Destiny Cars spillt och net méi déi Ekipp mat, ne? Hate si dann iwwerhaapt matgespillt? Si haten ëmmer diskutéiert fir matzemaachen, mee do ass de Mio gesot, ech spille fir WEC an du sëtzt se do, well se, du weess wéi déi Matcher ëmmer ausgaange sinn. Mir hunn se verluer, mee och just well hien do hat an si all eisem Niveau och waren, ne? An et geet an déi Richtung, da spille mir wierklech um Kompetitiven ëmmer an der leschter Divisioun mat, mä mir kréie wéinstens eng Ekipp zesummegestallt. Ne? Mhm. Dat ass dat alt wéinstens, wat ech alt nach wëll bäibehalen. Oh Mann. Sinn um Tuerm. Okay. Weess de, du gesäis et jo, et ass keen agewenkt vun eis elo an Iech näischt. Jo. D'Spill ass elo wéi laang eraus? E Mount awer geschwënn. Zwee, oder? Dat ass am Juli komm. Ja, mir sinn August. Ja, mir sinn August. Ja. Voilà, mir sinn elo vir. Mee bon, déi eng Säit soen ech, dat ass och e Feeler vun Nintendo, dat se einfach näischt gebak kréien, mee dat bei eis mierken ech jo, Daniel spillt just fir sech alleng. Jo, nee, dat ass e Problem, dee vun de Leit ausgeet. Dat ass halt. Mee dat ass och blöd gemaach, weess de, dass de fir d'éischt do muss alleng spillen an dono eréischt. Mat Kollegen. Nee, wann s du sees fir déi eng Night, déi eng Säit soen ech och, mir sollen aner Leit froen, mee du gesäis den Niveau scho par-partsweis déi bëssen elo zu zwee, dräi hu mer jo awer elo e bësse gespillt iwwer d'lescht Zäit, du spills, ech spillen och, do déi fuere Schlitt mat eiser Community hei am Land. Ech ka soen, mir iwwer TL aus, dat mer eng Kéier en Turnéier vläit organiséieren, dat mer ofhalen. Mee fir Lëtzebuerg, ech weess et net. Kann scho Lëtzebuerg kucken, den Daniel ass herno erëm den éischten deen iwwer duerchflitt, well en och alleng spillt. Ech si rausgeflu wéinst den Maps-Changementer. Ja, ja. Ech maache erëm eng op direkt. Dat Kass schreift och grad, hien ass och éischter Splatoon 1 Spiller. Splatoon 2. Äh, wat ass lo iwwerhaapt? Ah, Goldfësch. Ja. Ass rëm op? Yes, ass op. Ja, bon, ech wäert nach eng Kéier mam Daniel alleng rëm schreiwen. Dat hunn an an eisem äh, Ländchen, wann hien sech net e bësse berappelt. Äh, nee, wat? Sinn dat déi eenzeg Doppler, déi ech hunn? Ja. Hm, bei der Buckelwalpiste hues de och ähm, eng Stell wéi bei de Muräntürme, wou s de, obwuel s de net dohinner gees, bei de Kegel kriss de trotzdem Punkte gutt geschriwwen. Mm. Ja. Kanns rof op 70 pushen. Also erëm näischt geléiert. Ja. Ech hunn op, op Skype een Video geschéckt scho mam, wou e Japaner sech mam Pinsel beschäft, also mam, mam Prabbeli beschäftegt. Mhm. Si sinn der Meenung, dat déi Maff geschwënn souguer gebannt gëtt den Ufank bis do en Update erauskënnt, well se awer erëm ze, se wär OP. Mee nee. One-Two-Shots an eben den, den Death-Denges, wou d'Leit net eens ginn, ne? Hä? Ech weess guer net wat se mengen, well sou gutt ass se guer net. Du bass jo extra méi lues, also de Balancing ass vill besser gemaach ginn. An de Prabbeli selwer kanns du och wechschéissen, gell? Also deen deen geet net duerch an ass e Schild fir dee safe ass. Mee bon. Et sinn alt erëm Leit déi kräischen, eng nei Waff, äh muss. Also Ja, mee Spillstil gebannt, muss changéiert. gebannt, also wierklech. Sécher net. Sou, ech muss lo mol de Wee fannen. Wou Ja, geet ech hin? och. Bass du hei bäi mer? Ja, ech sinn op der anerer Säit. Ech gesinn äech awer. Ech sinn dout. Oh, ech kommen net an d'Tënt. Oh, ech si bal duerch. Ja, dat do war gutt. Oh, si ass souguer nach enker blo. Sprangen ech direkt bei de Sambo-San. Ah, nee, ech meng, deen ass dout. Äh. Hä? Nee, e le. Lol! Si sech op eis fokusséiert, well mir gesprong sinn an hie konnt einfach do stoen an näischt man. Lol. Ech gekillt schon 3 Leit am 4 Leit am Brëscht. Nice. Zwee am Nice, Brëscht. nice, nice. Specht Nach hei een, hallef. nach een, nach een. Gi duerch. Voilà. Nice. Ah, méi kommen ech net. Ech Egal, zu egal, direkt. das ist rëm gepusht ginn. Das ass gutt fir. Nächst einfach den Niveauënnerscheed. Virdru si mir zerstéiert ginn, hei hu mir elo mol Ja, ja, Dominanz. mee weess, hei, hei spills du halt géint komplett den Unranked. Ranz. Ja, ja. Ech hat virdrun e mega gutt Team, déi wosste genau wat ze maache war, weess de. Ja. Ruentumen do gerockt. Goldfisch erëm dout, 3 ëmbruecht. Hei de Schwamm, benotz de Schwamm. Den Ja, ech ëmmer muss um just Goldfisch ass. Ech sinn Okay. ëmbruecht, mech gelo ëmbruecht. Okay, shit. Okay, Goldfisch, dank 2. Pass op hannert iech, also si sollen oppassen. Dofir kënnt een. Oh Gott, nee. All a bëssen hoffen dann, dat de Bayern aktiv dobäi bleift. Dee war och scho seng Zäit aktiv. Mm. Kanzemodus alt, ne? Ja, mee herno ass Schoulmodus. Naja, dat ass ni gutt. Goldfisch erëm wech. Si Si sinn allen 3 dout, alle 4 dout. Dee wëll do erop, ne? Ja. Sinn dout. Déi Rätz kann deen. Ah, se Ass dout. Iwwerall. Kann ech näischt man. Ech si sou dréche Freed, hat Dir wierklech wat bei der Tele? Ah nee, nee dat net, mee weess de, du gesäis halt nees, dass näischt gemaach ginn, also ass et ganz kloer, dass näischt leeft. Ja, ech wëll net herno Mä héieren, bon, mir dat hätten et probéiert schéinen d'Leit wéinst jo dem Dan, iergendwéi ja. net ze verstoen. Ah, ah, ah. Mee den Daniel huet jo guer näischt méi geschriwwen säit Splatoon raus En war. huet, pass op, en huet haut geschriwwen, giff nach bis 4 schaffen. Ah, Also okay. vläit herno nach souguer matspillen, mee. Ja, mee herno, dat ass rëm nom Turnéier, da geet rëm jidderee senger Wee. Ok, ech sinn dout, mee den Goldfësch ass och dead. Ja, du hues jo elo scho gemierkt, mir sinn zu zwee rëm eleng, déi Bëssen mol awer dann trainéieren wéinstens an doch schon an der Woch bësse gespillt ne just ja. Mir waren halt ëmmer erëm gestéiert ginn duerch ja. zufällige Hindernisse. Mhm. Nice, einfach just nach op Zäit spillen ass dat do. Ja. Titenschock. Kommen zu zwee lo. Okay, een ass tot. Hei rop, hei rop. Okay, dann net. Ja, ech dem dem Sun Dingens nolafen huet de Wee och fräi gemaach krut. Sinn halt just schiesslech wat gesprongen. Soulaang et sou bleift ass et och gutt. Voilà. Mois. De Mario Krieg ass och do, de Steven. Ech kucken alt ëmmer eriwwer wéi et grad ausgesäit. Mee all Mënsch hält mëttlerweil d'Challenge, ne? Jo. Kritt een zwar awer Suen, mengen ech, Erik. Hm? Kritt een awer hei Suen. Kritt een der? Ech kucken eng Kéier. Ech hu lo 99.000, äh, nee, 9.900. Et ass just erëm wéi s de se kriss. Et hänkt dovun of, wann s du KO kriss, kriss de mengen ech souguer keng, well dat e Null jo ëmmer gewäert ginn ass mat hirem Punktesystem. A bon, déi Liga Power hunn ech nach ëmmer meng Zweifel, wisou se deen eragebaut hunn. Verstees esou den Ënnerscheed net. Jo, schonn am Splatfest, schonn am Splatoon 1. Ech menge mir lafen do falsch. Ja, ech probéieren hei d'Weeër ze fannen. Entdeckungsturn. Okay, ech sinn dout. Iergendwéi wollt do kee mat. Mä mir ware wéinst enger Bomm opgehal ginn. Ah, okay. Kommt bei mech, ech hu Kamellen. Gib. Ugh. Zwee ëmbruecht, dräi ëmbruecht. Zwee ëmbruecht, och dout. Yes. Äh, bass du dee Fësch? Nee. Ech komme eréischt mol zréck. So. De Fësch mécht den Tour. Ech weess net wou deen higeet. Aha. Ah, deen zitt sech zréck. De kënnt vun der anerer Säit. Ja. Gesäit een deen op der Kaart? Ja. Ja, kënnt en. Okay, déi hunn, déi hunn eng gutt Taktik do. Pass op, gell, eis schlofen zu zwee do. Dat geet elo méi séier wéi s de mengs, an zack, do ass se. Phew. Nee, da géi net do, du solls dach treffen. Zwee ëmbruecht. De Phil. Ah, shit. Ënnen net gesinn, mee ech hunn nach een. Oh fuck, dat war elo blöd. Egal, si kommen net drop. Ah dach, do ass een. Fuck, do ass een. Oh shit. Dierf just nach ee vun eis. Yeah. Ähm, kréien se, mir sinn all dout. Finishen och elo doduerch. Schön gespillt. Nee ech, ah jo, mir hu verluer. Mm. Dofir keng Coins krut. Gouf jo och KO, ne? Ah, do muss mer zréck. Oh, shit. Ah, wéi dee Ball näischt bruecht huet, lol. Hä, dat geet och net méi mat de Sprungboje sech schützen. Fuck. Ups. Yep. Ma gutt Combo an der ganzer Zäit mat hirem Jetpack do ass. Ne? Mhm. Hey, ich bring doch doch immer länger. Ach, gleefst du net so. Goldfisch geblockt. Zwee dout. Ach, scheisse. Si sinn ofgelenkt, déi zwee kënnt och. Sinn net ofgelenkt. Oliver Gilles, Dir sidd awer nach do, wann et géif herno viru goen. Ech mengen Oliver net. Hat Dir gesot, dir géif. Ah, okay, dann ass gutt. Ma et ass elo herno, si spille grad, si ech schonn eng Kéier d'Resultat do sinn. Also ech héieren iech déi ganz Zäit no, kee Problem. Ech si just gemute halt. Ja. Ach scheisse, wat steet hien dann och schon do? Ah Mann, ech kommen awer och net duerch, gell. So, lo ginn ech se emol iwwerraschen hei. Kuckuck. Zwee dout. Dräi Nice. dout. Komm, dräi dout. Ja. Ah. Erëm en Jetpack. Reset hien de Fësch, man. Jo, mécht en. Ech fale mat erof. Gemengt e giff do e Shortcut fannen oder sou. Ja, dat war keng gutt Idee, well Ja. genau dat geschitt elo. Ah, bitte. Jop, an da si se duerch. Geiler Reset. Ja. Ech waarde schonn um Kegel op se. Rip Reset vum Liewe war dat doten. Zu like ech wollt onbedéngt dee Match verléieren. Äh, ech muss resetten, well do ass alles gréng. Jupp. Ja, dat do nach viru gedäft op der Säit. Naja, et war sou onlogesch, sou domm. Ja. Et sagt net iwwer zwou Ierbessen denke kënnen. Mhm. Ah, Mann, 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 Mann. Kritt een och keng Levelen op d'Kleeder oder wéi? Mm -mm. Oh, dee Modus, man. Äh, Gilles, du bass muer gesat fir Spl fir Mario Kart. Wéi wat? Mario Kart muer um 9 muer den Owend, ne? Ja. Jo, okay. Ah, Session ass sou spéit lo muer. Net Dat weess ech net. Ech mol eng Kéier testen, wann s eng Kéier mëttes mëss. Ah. Oh, hannen, hannen, hannen. Ja, ech kucken nach fort ze kommen. Ah, bon, méi kann ech do net maachen, fir mol e bëssen si no hannen ze drécken. An dann d'Strächung maachen, wann muer um 9 den Daniel do. Ech hu jo gesot, ech géif Mario Kart och eng Kéier aussetzen. Da kéint ech mat Team Splatoon schonn den Ufank bilden. Den Oliver och sécher muer do. Chris hat sech meng ech nach ofgemellt, de Kexo. Kexo huet sech ofgemellt, ja. Dat war mer scho kloer, no mir jo den Dënschden hat ech versprach gehat, e giff mer Bescheed soen direkt. Do ass erëm. Kanns der de Rescht denken. Dann ass nach de Joé. Gesot, misst nach ee Spot gefëllt ginn. Mir kéinten reng theoretesch 9 hunn, ne? Ech mengen, ech man zwar éischter Mario Kart mat. Ja, dat ass kee Stress, dat ass och da gutt. Nee, well, keng Ahnung. Recht, nee. Soss ma so einfach der MKU, déi mir fänken 10 Minutte méi spéit un. Dann hu mer d'Turnéier scho fäerdeg. Ass blöd. Äh, hä? Mhm. Ech weess net, do ass eng Waff einfach higesprong ouni Inkling. Ech wier an der Loft gestuerwen. Äh, Ka virkommen. Bass du um Goldfësch? Nee. Ja. Nee, ech weess net, wat heen do wëlles huet. Do kënnt dir mol guer net erop. Ah, fuck, do kënnt en net erop. Äh. Äh, Ja, da dofir, gi mer ech, hei wat duerch. mécht hien? Äh, Mécht wat hien an wëll dem hien? Eck? Hie steet am Eck do mat Géigner. Do de Schwapp. Oh, oh. Hm. Die Bombe war gut geschmass. Okay, sie sind all tot. Okay, erëm do. Ja, ja. BB. Dat Earth-Run Ech war, hunn hu mer 3 gutt ëmbruecht. gewonnen. Das Team führt. Wéinstens 4 mol. Wéi leeft dat dann iwwerhaapt elo mat Ranked? Well ech muss jo alleng spille bis op B minus oder sou. Jop. An da kann een zesumme spillen, awer egal wéi een, also kann een dech elo mat engem S plus spillen? Jop, jop, du muss just alleng iergendswou B minus packen. Oh mein Gott. Wann s de Chance hues, da packs de et instant. Dat hat den, den Joé, ech hat et instant hikrutt. Hm. Wat mer kenne probéieren ass, dat mer simultan heiansdo iergendwou joinen. Dat ass och ëmmer risky Saach. Ja, ech wëll jo awer och elo net geboostet ginn. Äh, Oliver, du muer fir Mario um 9. Äh, wat lift? Muer um 9 bass du fir Mario Kart do. Waart. Äh, äh. Muer den Owend um 9. Ja, dach, dat misst goen, ja. Ass nach iergendeppes? Also muer Owend sinn, also well jo Sonndes ass, do ass am Fong ni eppes lass, also ja, do sinn ech wahrscheinlech do. Also zimmlech wahrscheinlech. A soss? Ass nach iergendeppes? Ja, mer plange vläit fir simultan Déngens ze maachen, gell? Oh, so close. Ah, shit. Wat sinn déi da lo fir Rank? Och Keng just B Ahnung. minus. Ah, okay. Voilà, GG. Ech géif soen, mir halen elo op, well Match. Okay. War nach eng gutt dat do. Holy shit, 28 Kills, gell. Do, do kriss de Sue, wann s de gewënns. An Erfahrung, ja. Ja, ja. Boah, da sinn ech enker kuerz AFK. Jo, kee Stress. Bis dann. Jupp. Ja. Hallo, meng Famill sëtzt do ënnen um Canapé NES Mini ze spillen. Ei, ei, ei. Zu, zu 3 probéieren se do Mario Bros 3 ze spillen. Wait, du hues eng? Mhm. Ech hunn der zwou. Hihihi. What the fuck? Ja, mee, ma um Gameland war jo eng verspillt ginn. Déi hat meng Mamm gewonn. Dat ass sou lucky. Ja. Mir, mir waren einfach, ee, also bei Cactus ware mer ee vun den éischten op der Lëscht, well mäi Brudder iergendee kennt huet a äh, kannt huet, bliblablub, gell. Mhm. Weess de, wéi déi Geschichte sinn. An ähm, mir krute keng. Wierklech net? Nee. Wow. Okay. Sinn ni ukomm. Dat ass sauer. Dat heescht, also kuck, dat esou, ähm, ech a mäi Brudder hunn nëmmen 3 Deeg vuneneen ähm, Gebuertsdag an äh, mäi Brudder, also ech hu jo zwee Bridder, deen anere Brudder wollt dann hei eis, déi esou no noenee Gebuertsdag hunn, eng schenke, gell? Ja, ja. An äh, dat war am Fong eist Geschenk, awer dat krute mer halt nach ëmmer net, mee mir kréien näischt amplaz. Oh lol. Rip. Dat ass wierklech rip. Mee ech hu kee Bock op déi Mini SNES, ech wëll déi NES, putain. Déi kënnt jo elo och dann iergendwann. Mat natierlech. Silverhawks hunn 3, 1 géint Takeover gewonn. Okay, An Squid Ink Gods hunn 3, 1 géint AM gewonn. Dat heescht, mir spille elo géint Academic, Académie Magma. Okay. Kucken ech deen als Chance adden, wann ech d'hi kréien, also wann se. Wëlle jo. Mee dee Prinzip vun der Nest gefällt mir. Cachalot Cup a Splatoon, wann deen interesséiert. Wat ass dat a Splatoon? Och erëm en Turnéier um 9, also sou lues lafen d'Turnéieren un. Just do it, ech sinn dobäi. Sou, ech kucke just, wéi war hire Leader? Lo hunn ech rëm net genuch Sue fir déi Schong ze kafen. Leaders Hadrias. Okay, ech kann anscheinend erëm keng Leit adden op der Switch. An den to mute, keng Ahnung wien den Dude ass, ech elo erop. Dat dinn ech och grad oder wéi? Ja, ja, wahrscheinlech vun engem random Stream oder. Ah, de Mute 2.0, dee war säit dem leschte Mario Match, äh, Mario Kart Match. Ja. So. Ah, keng Ahnung, war am Stream. Eis Code steet nämlech an der Videobeschreibung. Ech hunn déi mol komplett ignoréiert. Oh nee, Batterie lässt nach. Da muss ee jo bis op de Buedem gräife fir den Oplueder. Ah ja, Sport ass heavy, ja. Dat ass zimmlech stresseg, jo. Riicht op. Do gesinn ech schonn zwee Leit, déi an hire Box do, wou se eppes mole kënnen, Ink your spawn. Gilles, elo keins d'Lobby schonn opmaachen an 4 mol 7 erëm Passwuert ne? Voilà, schon dir da och elo. Ups. Si hunn 3-0 den éischte Match gewonnen, se 3-1 géint Squid Ingot verluer. Ech mengen dat och zimmlech kloer ze sinn wahrscheinlech dann. Ah, et sinn och rëm S-Ekippen. Höchstwahrscheinlech. Silverhawks sinn och Takeover 3-1 zerschléiert an Takeover wat zimmlech gutt ass, Platoon 1. Friend request received. Wien huet da lo gehat? Ech. Eeeeee. Don't become friends. Ah, den Held huet mech erëm gelöscht instantly. Jet. Wat? Nee, fir mech éierlech ze sinn, ech hätt gär emol dech dann. Danke. Aner Leit, maja, et wär emmer am beschten, ech kéint d'Saachen organiséieren a meng 4 Leit, déi giffe spillen, well dat hei ass schonn erëm déi Kommunikatioun. Ass hie elo dran? Okay. Ja. Team, hues du den am oder hast du lo? Äh, Stream lebt nach, ja, ja. Du lebt Ass auch dat de noch. leschte Match oder wéi? Bah, Ja. das ist best of three. Äh, dat heescht, wann du lo eenhänneg wëlls spillen, fir sécher ze ver. Et ass eben lo DDZ, dat ass dem Dingens äh, Zone, Splat Zone mat 10 CBen. Op Englesch Star. Ah, wat? Du hacks déi ganz Zäit. Däi Mikro hackt déi ganzen Zäit of, et versteet een kee Saz. Okay, cool. Also nëmme fir dass de. Leitung oder den äh, Headset? Kéint en, nee, dat ass Leitung. Hält sech éischter wéi d'Headset un. Well wann s de schwätz, da schwätz de ganz normal. Also et leckt net. Komesch. Äh, déi éischt Ösle ech meng. Ja. Versti guer näischt. Ben, fix, please. Lo besser? Jo. Ja. Villäicht. Wann ech elo hin an hier dréinen, leckt et Ja, elo? nee, elo leckt et net. Leckt et net oder leckt et? Net. Ah. So. Splat Zones. Jo. Ja. Op wéi engem Stage? Starfish Main Stage. Okay, gutt. Ass dat duerchkomm bis an Dänemark? Yay. Ja, merci. Wéi Dänemark? Hie wunnt an Hunn ech eppes Dänemark. net matkritt? Ja, anscheinend. De Gilles, dee wunnt an Dänemark. Wéi lo Dän. den E? I am Danish. Hä? Illegal Ja. Danish. Komplett? Zu Dänemark. Ja, komplett zu Dänemark. Net am halwe Stéck. Nee, weess du, mä lénks de Fouss, déi läit nach Ee zu ee Lëtzebuerg. vun op der Grenz vun Dänemark a Lëtzebuerg. Das Ah, hänkt ja. Nice. Bei der Ambassade, keng Ahnung. Ja, mee dat ass mega random, okay, dowéinst huet mech dat elo confused. So. Ech froe just nach no. Äh... Okay. Anscheinend net. Ja, ich kann ja schon Team. Ja, da gewanne jo souwisou. Brauch ja net ze meckeren. Hey, mir, mir tryharden Was elo immer. Ja, bass du da sécher, dat den Dude dee vun hinnen ass? Mee keng Ahnung, ech hu mech och scho gefrot. Nee. Mee wie soll dat da soss sinn? Ja, da, da weess ech jo net, da, firwat Penis? Wéi weess deen nach de Passwort? Ja, voilà. Wéi sollen se dat Passwuert hin? Ah ja, kann starten, ihr seht d'accord, allez. Hien de random an Nee, Team. ma ja, man, pass op de Stream, ne? Ja, nee, Stream ass se och ëmmer kënne mir jo méiglech. net joinen. Ech hu jo keng beste Freunde. Aha. Ech sinn offline by the way. Good luck, have fun. Merci. Ach, keng Ahnung. Ech weess absolut net, wat ech huele soll. Geil. Voilà, da kënnt den Daniel och. Perfect Timing, Jan. Perfekt. Äh, geet net lass, oder? Ah, den Dude. Den Dude do. Dat ass och een. Hey, we got announced. Ja Mann, geil. Good luck, have fun. Mhm, dat sees scho sou mat senger Motivatioun, du weess Ja, dat et zerstört so, gëtt. ah. Allez, hop. Let's go. Ëmmer de Spawn afhiewen, hutt der héieren? Mhm. Ah, ech, ech renne schon an eng Mauer. Ech komme méi spéit bei den Déngen. Ech hunn een! Nice, Hien da war huet just een. nach en aner. Wow, Huet mir hien sinn da. an der Tannen. Da si mer all dout. Cool. Ja. Rippi. Oh, et war 2 géint 2, 3. Matti. Zu zwee lénks si se. Ah, ech kommen net laanscht de Luna Blaster, Mann. Da ass schon een hei bei eiser Da wëllen Base. se de Probli nerfen. What the fuck? Jupp. Äh, et sinn, et sinn aner Waffen, déi vill méi nerveg sinn, fannen ech. Et gëtt sou en sou Kräidwaff, sou eng komesch, sou Knipser oder wat dat ass. Ah, okay. Géint deen hat ech keng Chance bis elo. Knipster, Knipser? Keng Ahnung, dee schéisst sou mat sou Patrounen. Komescht Geschier. War am Summer Run enker. Eng Art Blaster. Ech mengen, muss de keng Wett ofsetzen, du sinn allegueren S. Hä? Muss de Déi keng Wett Luna maachen. Blaster, ech verstinn et net. S plus, S plus, S plus, S plus. Ja. tippen ech emol. Nee, ech soen een ass S minus. Dat gëtt et mol net, mengen ech. Ah, okay. Yay. What the fuck. Jan. Jut, nächste Modus ass Ah, spill einfach nach eng Kéier, si gewanne souwisou. Chantier mat Sturgeon Shipyard. Hey, kanns du, kanns du Dänesch? Nei, det kan jeg ikke. Okay, nice. Also jeg kan ikke snakke dansk. Det kan jeg ikke. Rainmaker Gilles. Rainmaker. Okay. Äh, an dann äh, Sturgeon Shipyard. Wieder dat. Ja, witzeg. Okay. Kann ech net bei si an Team goen? Ah, so gutt. Ja, Komm, Regenschirm. Hey, mir wëllen dach nëmme schnell verléieren, da maach dach virun. Dajee, dir braucht keng Waffen auszewielen. Déi kënne wafflos an de Match goen, se gewonnen. Do nëmme mat Fäischt, gell? Doomfist only. Wat braucht deen da esou laang? Se verdierft grad seng Paus. Merci. Ja. Ah, dat ass e Tower. Nee, dat ass Goldfësch. Ah ja. Grad op der Dome Map, Mann. Oh nee. Sind dout. Boah, ech schéissen 100 mol op se, si stierwen net. Oh nee. Da si scho beim Spawn hei. Jupp. An Zadok lo an. Voilà. G. Easy. Mee ech, keng Ahnung, ech irgendwie treffen ech ni mam Krabbe anscheinend. Obwohl se direkt viru mer sinn. Ah, jo. Wow, do war just oh, een Nestler dobäi. Schlecht. Noob. Sou en dommen Bastard. Nee, ich meine Gag. Ah, jo. Do war das dat éischt Turnéier schon Kann een nëmmen S erfollegräich. sinn. Hallo? Wéi, si si zwee? Ma Best of three, Best of three, je- wann een zwee no Also, ass, ja. do war et Best of Five, oder wéi? Jo. Ah, Winner ass ëmmer Best of five, Loser ass Best of three. Best of Okay. 3. Kann een nëmmen Okay. S sinn. Oh, ech ginn Kann elo net mol S kachen. Hey, gutt, Ah, ja. merci fir d'Zabbel. Kee Problem. Huet jo richteg Bis dann. Spaass gemaach. Bis den Owend vläit. Ja, bis den Wéi Owend. Loscht besteet.